بسم الله الرحمن الرحيم، معكم الأستاذ مروان، بروف مروان، مادة الفرنسية، مجموعة نسيم الدعم المدرسي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الدرس اللي هو ديجا كنا درنا لي تريتمون ديالو قبل ما يجي هذا الوباء هذا اللي شفناه بخصوص تلاميذ ديال 3 اني كوليج. الدرس اللي هو اكسبريمي ou bien exprimer la condition. La condition, ça veut dire wa shart. Idem, had dars c'est très très important بالنسبه لكم نتوما. علاش؟ حيت غيكون عندكم في الامتحان، واي امتحان كيدوز كيكون فيه هاد الدرس اللي هو ديال لا كونديسيون اللي هو الشرط. اذا تبعوا معايا ايتاب باغ ايتاب، وضروري كيف ما درت معكم ديجا على اساس لا كونجوغيزون اي La conjugaison, c'est très important باش انك تحاول تفهم مزيان. الا ما كانتش عندك لا كونجوغيزون، ما كنتيش حافظ لا كونجوغيزون، وما عارفش بزاف ديال لي فيرب فاش كيتصرفوا، لا في بريزون لا في باسي كومبوزي لا في بيسكو بارفي، نقدر نقول لك بان غيجيك الدرس صعيب بزاف. اذا حنا غنحاولوا نخدموا اكسبريمي لا كونديسيون اللي هو الشرط. نبداو اول حاجه بواحد اون بتيت انتروداكسيون. لا سوبوردوني سيركونستانسييل دو كونديسيون Ça veut dire indique à quelles conditions doit se réaliser l'action de la principale. Qui fait deviner déjà qu'on a une proposition principale et une proposition subordonnée. Il donne juge des phrases qui qu'on a dit. Qu'est-ce qu'on a dit la subordonnée ou qu'est-ce qu'on a dit la principale. Il donne juge des les propositions. Parce que la proposition il y a اقتراح. On met le rattache avec préposition. Il y a une phrase de l'jar. Qui fait deviner l'homme déjà. De la principale. Elle est introduite par une conjonction ou une locution conjonctive. Il occupe toujours la fonction de complément circonstanciel de condition du verbe de la principale. Idem, on a dit la dernière de la condition, le shart, qui est shart. Qu'est-ce que ça veut dire shart? Qu'est-ce que ça veut dire shart? Qu'est-ce shart? Idem, on a la dernière de la condition, qu'est-ce qu'on a une phrase, sauf qu'en qu'est-ce qu'on a dit une phrase, l'oula, ou qu'est-ce qu'on a dit une autre phrase. Pardon? كيكون عندي الفراز الاولى وكيكون عندي الفراز الثانيه وكيكون عندي لو موين. ندوزو دابا ديريكتومون لي موين. عندي سي لي موين وعندي سي لي مود. اذا كل درس فيه اش فيه لي موين ديالو وفيه لي مود، صافي دير لي طون فاش مصرفين. نبداو بهاد لي موين ديال الدرس ديال لا كونديسيون. اول موين ا كونديسيون كو لو فيرب لي من كونجوغا في سوبجونكتيف بريزون. انا قريت لا فراس ولقيت مكتوبه فيها بورفي كو، صافي دير لو مويا ديال اش من درس ديال الدرس ديال لا كونديسيون. اذا غنصرف لو فيرب من ورا بورفي كو، لو فيرب لي من ورا كو غيتصرف سوبجونكتيف بريزون، خاصك تحفظ سوبجونكتيف. نفس الطريقه بور بو كو حتى هو مويا اخر، ا سوبوزي كو، اون سوبوزون كو، اون ادميتون كو. هادو كاملين سو سون دي مويا. لو فيرب لي من ورا هاد كو كيجي فاش او سوبجونكتيف présent. Maintenant, dans les moyens tchaniens, on dit deux juges, on dit la partie l'oula ou la partie tchania. Ça fait dans le but, je venais déjà. On dit au cas où, le verbe menora au cas où, il est le conditionnel présent. Ou dans le cas où, il est le conditionnel présent. Ou pour le cas où, il est le conditionnel présent. Ou déjà, اللي كنتو عاقلين معايا كنا شرحنا على اساس سوبجونكتيف لي فيرب ديال بروميير جروب مالهم، قلنا كيساليو باش ب او ار، ولا بغينا نصرفوهم في سوبجونكتيف شنو كنديرو؟ كنحيدو او ار وكنزيدو نديرو في بلاصتها او او اس او اي او ان اس اي او زد او ان تي في الاخر. كنحيدو او ار في سوبجونكتيف، كنحيدو او ار بروميير جروب، كنديرو في بلاصه او او زد او اس او اي او ان اس اي او زد او ان تي. اما سكي كونسير الكونديسيونيل بريزون، الكونديسيونيل بريزون كيفاش كنصرف هاد الكونديسيونيل بريزون؟ الا كنت حافظ الفيتور سامبل كيسهل عليا الكونديسيونيل بريزون. الا كنت حافظ الفيتور سامبل كيجيني ساهل الكونديسيونيل présent. كيفاش كنصرف؟ كناخذ لو راديكال ديال الفيتور وكنزيد عليه لي تيرمينيزون ديال لامبارفي.
مثلا لو فيرب مانجي باش كيسالي ب او ار لي فيرب لي كيساليو كلهم ب او ار عندكم طريقه ساهله ممكن ندوي لكم لو فيرب لي كيساليو ب او ار صافي دير لي فيرب دو بروميي جروب كيفاش نصرفهم في كونديسيون طريقه ساهله بزاف خلي لو فيرب هو هو غير لي فيرب لي كيساليو ب او ار ولكن غير لي في بروميير جروب ماشي لو فيرب الي الي ثوازيام جروب اذا كنخلي لو فيرب مثلا مونجي كيسالي ب او ار نخليه هو هو في الانفينيتيف ونزيد عليه لي تيرمينيزون ديال لامبارفي اللي هما اي اس اي اس اي تي اي الي ثوازيام جروب اذا كنخلي لو فيرب مثلا مونجي كيسالي ب او ار نخليه هو هو في الانفينيتيف ونزيد عليه لي تيرمينيزون ديال لامبارفي اللي هما اي اس اي اس اي تي اي او ان اس اي او زد اي او ان تي كيولي عندي هاد لو طون اللي هو الكونديسيونيل بريزون سي بون اذا كيف ما كتشوفوا معايا ضروري ومؤكد خاصنا نكون حافظ الكونجوغيزون على اساس باش نخدم بجميع الدروس ديال تخوازيام اني كوليج بالنسبه للفرنسيه اذا قلنا هاد لي مويان لو فيرب من ورا فاش غيكون او سوبجونكتيف بريزون وهاد لي تخوا مويان اللي عندي هنايا لو فيرب اللي من ورا يكون من وراهم في الكونديسيونيل بريزون انا كنقرا غير لا فراز باردون كنقرا غير لا فراز ونلقى فيها هاد لي مويان ماشي كلهم واحد فيهم كتلقى لقيت ا كونديسيون كو لو فيرب اللي من وراها فاش غنصرفو سوبجونكتيف لقيت او كا او لو فيرب اللي من وراها فاش غنصرفو في كونديسيونيل بريزون بيان دابا ندوزو براتيك باش نشوفو اشنو هما الحوايج وبيان لي فراز اللي ممكن اننا نفهمو بهم مزيان بيان ايسي شنو عندي شنو درت هنايا درت لو طابلو هنا لي مود لي عندي كما شفنا ديجا في الورقه اللي فاتت سوبجونكتيف بريزون كونديسيونيل بريزون مزيان عندي هنايا لي زيكزامبل هنا غلط خصني ندير لي زيكزامبل ماشي مشكل اذا لي طرافو روبروندرون à condition que vous donnez votre accord هذه هي لا فراز اللي غتقاو نهار الامتحان مثلا كيقول لك صرف هذا لو فيرب اونتر بارونتيز في الزمن المناسب او طون كونفينابل عقل على هذا السؤال كو باغ اكزومبل كونجيغي لو فيرب اونتر بارونتيز او طون كونفينابل او طون كي كونفيان فاش غنصرف في نظركم هذا لو فيرب اللي هو اونتر بارونتيز اللي هو دوني فاش غنصرفو باقي حتى نشوف لو موان قرا لا فراز لي طرافو روبروندون ا كونديسيون كو ا كونديسيون كو ا كونديسيون كو صافي دير هو الدرس ديالاش ديال لا كونديسيون هاو العنوان هو الدرس ديال لا كونديسيون لو موان اللي هو ا كونديسيون كو لو فيرب اللي من وراه فاش خاصو يكون انا حافظ الامور ديالي حافظ الدروس لي موان ا كونديسيون كو لو فيرب اللي من وراه فاش غيكون او سوبجونكتيف présent et dans notre arc comme donné fait grand sarfo au subjonctif présent ou qu'est-ce que je vais vous dire qu'un hay de er ou qu'un dire e e s e i o n s i e z e n t je vous la réponse les travaux reprendront à condition que vous et d'un dit vous parce qu'on a dit hay de e r hay de hay de s ou d'un i e z lié d'il vous Bien. Les travaux reprendront à condition que vous donniez votre accord. Les travaux غادي يكملوا بشرط انك تعطينا اش l'acceptation ديالك ولا l'accord ديالك ولا زعما l'acceptation زعما الموافقه ديالك. نمشيو للفراز الثاني je t'achèterai ces histoires. غادي نشري لك هاد لي زيستوار pourvu que بشرط tu me promettes توعدني de les lire بانك تقراهم هاد لي كترجع على لي زيستوار صرف هاد لو فيرب اونتر بارونتيز في الزمن المناسب فين هو لو موان هو بالاحمر بور في كو لو فيرب لي مورا غيكون في سوبجونكتيف بريزون نفس القضيه شوفوا لا ريبونس جو تاشيتري سي زيستوار بور في كو tu me promettes هاي ردت لكم لو فيرب هنايا لي تيرمينيزون ديال سوبجونكتيف باردون 3. Exemple numéro 3. L'année agricole sera bonne à condition qu'il pleuvoir. السنه الفلاحيه غتكون واعره وزوينه بشرط انها تصب.
وقلت لكم لو فيرب لو فوار ما كنقولش انا اصب انت تصب هو يصب نحن نصب هم يصبون ما كايناش هذه في اللغه الفرنسيه لو فيرب لو فوار il se conjugue seulement avec avec le sujet ou bien le pronom personnel le wa il كتصرف غير مع il بوحدو كنقولوا il pleut كتصب Je vous la réponse. L'année agricole sera bonne à condition que le verbe non rare est conf subjonctif. Idem, pleuve. Pleuve. Ok, il y a des verbes. Il y a le troisième groupe. Là, il se conjugue juste avec quoi? Avec troisième personne du singulier. Il y a il. Idem, les exemples, ce qui concerne le subjonctif présent. On passe maintenant. Conditionnel présent. On dit le moyen au cas où. Il y a un accent, un accent ici, ou accent ici, un accent ici. Au cas où, le moyen, le verbe, le moyen, le moyen, c'est le conditionnel. Il doit revenir. Il doit avertir la police, la police. Il doit le shorta. Il doit au cas où, le verbe, le moyen, c'est le conditionnel présent. Donc, tu dis comme conditionnel, il est que le futur. Alors, il dit que c'est le conditionnel. Et donc, je vous la réponse. Au cas où il reviendra, le noir ou le radical, dit le futur. Vous êtes allé, les terminaisons, dit l'imparfait ou l'indir le conditionnel. Avertissez la police. Puis, l'exemple tient. Dans le cas où, il y a le moyen ou le verbe, le noir, je crois que c'est le تاهو في الكونديسيونيل بريزون اذا عندي نيفو بروندر بحال ما انك تاخذ واحد القرار تعطي واحد اون ديسيزيون قرار فيت لو موا سافوار علمني به اذا لا ريبونس دون لو كاو فو بروندري انك تاخذ اون ديسيزيون فيت لو موا سافوار بروندري ها هو لو بلو نوار ايسي لو راديكال ديال الفيتور وزدت عليه لي تيرمينيزون ديال لامبارفي باش يعطيني الكونديسيونيل بريزون هادو هما لي زيكزامبل اللي عندي الاولين وبلي عندي بالنسبه للدرس ديال لا كونديسيون غادي نشوفوا حاله اخرى اللي هي درس اخر سكي كونسيرن كوا ليبوتيز فرضيه هي كتكون عندكم وكندخلوها ديجا مع الدرس ديال لا كونديسيون بيان اون كومونس او بيان اون ريكومونس ندوزو لا بارتي تاعنا ولا قبل عندي اكزرسيس دابليكاسيون سي ميو ان نعطيكم ان بو دو طون على اساس على حساس خمنكم تخرجوا لي هاد لي زيكزيرسيس وبيا هاد لي دو لي دو فراس اكزيرسيس دابليكاسيون جاكسبتوري سيت امبلوا ا كونديسيون كو لي كونديسيون دو ترافاي اتر فافورابل جاكسبتوري غادي نقبل هاد لومبلوا هاد العمل بشرط ا كونديسيون كو لي كونديسيون دو ترافاي شروط العمل Les conditions du travail, il avec s, les, le pluriel. Les conditions, il y a troisième personne du pluriel. Il avec s. Il doit être, fashran sarfo fna darkom. On dit le moyen à condition que, être fashran sarfo, rabbeïna bzien, il doit être sarfo le temps, ahna gadin choufo, favorable, ijeb. Bien. Phrase tenia, vous pouvez participer au concours. Donc, il peut participer à concours, au concours, à condition de. Il y a un piège. Je vous le dis à condition que. Le verbe le moins rare, je vais faire ça. Ou à condition de. C'est une préposition. Je vais mettre de, ou le pour, ou le avec, ou le sans. Je vais faire le verbe le moins rare, je vais faire ça. L'infinitif. Il y a un piège. Bien. Et donc, la phrase, vous pouvez participer en concours à condition de présenter votre dossier de candidature avant la fin du mois. Qu'bel met sali sali, char, hap dossier d'il, chirak d'il, la candidature. Bien. Et donc, bien sûr, le chirak qu'on a déjà à l'SS des étudiants, en nom, haoulo, j'obou le verbe être, fèche rassuit saraf, ou présenter, fèche rassuit saraf. Douze d'abord, rapidement, la correction, chauffons. La correction. Correction d'exercice. J'accepterai cet emploi à condition que, à condition que, ou le moyen, ou à condition que,
le verbe اللي من وراه خصو يكون مصرف سوبجونكتيف. اذا هنا لو فيرب اتر ولا عندي سوا، الا صرفنا السوبجونكتيف نقول له كو جو سوا، كو تو سوا، كيل سوا، كو نو سويون، كو فو سويي، كيل سوا. وحنا ما عندنا اي لافيك اس، درنا كيل سوا او ان تي ا لاف. بيان، فراس ثانيه، فو بوفي بارتيسيبي او كونكور ا كونديسيون دو. لاحظوا معايا بان خليت بريزونتي هو هو، بقى في الانفينيتيف، حيدت ليها اونتر بارونتيز. علاش حيت عندي هنايا دو، هادي بياج، في اتونسيون اللي عطاوها لينا نهار الامتحان. اذا ا كونديسيون دو ماشي كو، ا كونديسيون دو لو فيرب اللي من وراه خصو يكون في الانفينيتيف، راه هنا حيدت غير اونتر بارونتيز، في اتونسيون. بيان، اون باس ميتنون بالنسبه لليبوتيز اللي كدويت عليكم ديجا. لا ليبوتيز كنا حفظناها ديجا، سي هي داخله في الشرط طون دو لا سوبوردوني الفراز الاولى لو فيرب اللي فيها خصو يكون صرف في البريزون اللي من ورا سي، ولو طون دو لا برينسيبال هاي بلوس. يا قلت ديجا سي بلوس بريزون بلوس فيتور، سي بلوس لامبارفي بلوس كونديسيونيل بريزون، سي بلوس بلوس كو بارفي بلوس كونديسيونيل باسي. اذا سي كتكون ملاصقه غير مع بريزون ولامبارفي والبلوس كو بارفي. ماتر، واش ممكن ان سي تكون الوسط؟ اه ممكن تكون الوسط، ولكن بشرط ان سي غتكون ديما لاصقه معاها سوا البريزون سوا لامبارفي الفيرب في لامبارفي سوا لو فيرب في البلوس كو بارفي، ديما ملاصقين مع سي. الا كانت سي في الاول غيكونوا تابعين هادو عابش هادو، الا كانت سي الوسط غتكونوا هادو هما قبل من سي هنايا و سي ملاصقين معاه هاد. نشوفو دابا لي زيكزومبل. شوفو هنا، سي جابخوندغ كيلكو شوز جو تو ديغي. هانتوما لاحظو معايا الفخاز اللولة غنخدمو بها اللولة، والفخاز التانية غنخدمو بها الكازي التاني، والفخاز التالتة غنخدمو بها الكازي التالت. سي جابخوندغ كيلكو شوز جو تو ديغي، فين هو لو موايان؟ ها هو، نشوفو لا غيبونس هنا. سي هاهي سي. لو فيرب ابخوندغ فاش خصني نصرفو هنايا؟ هاو في البريزون، هاو سي جابخون كيلكو شوز. و لو فيرب لي في الفراز الثانية هو هذا اللي هو دير، فاش خصني نصرفو في الفيتور؟ سامبل، هاو جو تو ديغي. سي جابخون كيلكو شوز، إلا عرفت شي حاجة غادي نقولها لك، جو تو ديغي. إذا هاد ابخوندغ مصرف في البريزون، و الثاني ضروري خصني فاش نصرفو في الفيتور simple. استاذ واش ممكن هاد لا فراز نستعملها بالنسبه للامبارفي الكونديسيونيل بريزون ولا بليس كو بارفي الكونديسيونيل باسي؟ وي ممكن. بيان، اللي عنده هادشي وديجا بغى يطبق الطريقه يخليها ليا في واحد كومونتير لتحت وانا غادي نجاوبو ديجا من بعد. هنا دوزيام فراز، سي جو كونيتر لا ريبونس، الا كنت غنعرف لها الجواب جو فو لا دوني غادي نعطيه لك، الا عرفت الجواب غادي نعطيه لك. بيان، إذا هنا نصرفو كونيتر في لامبارفي. جو كونيسي، تي كونيسي، إل كونيسي، نو كونيسيون، و كونيسي، إل كونيسي. إذا سي جو كونيسي هي سي ملاصقة معاها لامبارفي، هاهي ديما ملاصقة معاها. سي جو كونيسي لا ريبونس، جو فو لا دونغي، هاهو كونديسيونيل بريزون. راه شرحتوك ديجا، قلت الكونديسيونيل بريزون ديال اللي كيساليو بـ ER خليها او ار، غير لو فيرب الي لا ما تطبقوش على القضيه. دوني باش كيسالي او ار، انا خليته ها هو الشيء كله، ها هو دوني، وزدت عليه ا اي اس حيت عندي هنايا جو. في اتونسيون لو دفو، راه السوجي هو جو. مشي 3، سي فريني اتون، الى فرينا عن بعد ولا في الوقت، الى ايفيتي لاكسيدون غادي يتجنب الاكسيدان. نطبقو دابا في هاد التالتة، بليس كو بارفي كونديسيونيل باسي. سي لافي فخيني، إذا فخيني فاش صرفتو هنايا؟ في البليس كو بارفي، هاو بليس كو بارفي. بليس كو بارفي هو اش؟ هو لو فيرب افواغ ولا اتر في لامبارفي وزيد عليه البارتيسيب باسي. راه شرحت ديجا هادشي. اتون،
il aurait évité. Il aurait évité. Fais-je me servir d'abord le conditionnel passé. Tchao, on a fait ça avec l'hadi. L'auxiliaire être ou l'avoir ou le qui fais-je le conditionnel présent, zéid le participe passé. Auxiliaire être ou l'avoir, le conditionnel présent, plus le participe passé. Et donc, il y a le conjugaison, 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 conjugaison. Et donc, fais attention, fais attention, fais attention. Afak. Iden. On passe. On dit 1, 2, 3. Khalliou les commentaires. Afakoum, ben c'est pas. H. Hnaya. Mais c'est le ou la tabak sha'ala le présent, le futur simple. Tu me dis l'oualif l'imparfait, conditionnel présent, plus que parfait, conditionnel passe. Hadi. Tabak sha'ala l'imparfait, conditionnel présent, dis l'oualif les autres. Ou tchelta. Dis l'oualif le présent, le futur simple, ou l'imparfait, au conditionnel présent. Bien. D'abord, nous avons l'exercice de l'hypothèse. Mettez les verbes entre parenthèses autant qui sont convenables, autant qui convient. Prenez les phrases. Si nous n'avions pas eu cette panne, nous arrivions à l'heure. Si, l'hypothèse. Le verbe le mnoraq le boulinaya. Ça fait et donc, arriver, fais-je que ça en sarfo. Arriver, rassoir et sarraf en di. Fais-je le futur simple ou le conditionnel présent ou là, le plus le conditionnel passé. Phrase tienne. Tu pouvoir emporter le livre si tu peux en prendre soin. Si finkine d'ailleurs, hi. Lost. Et d'en dire attention. Si plus H ad le verbe fais me conjuguer. Si plus hadik plus l'chora. D'un pouvoir, fâche en sarfo. Tchao ou fâche. Soit le futur simple, soit le conditionnel présent, soit le conditionnel passé. Pshoutchat. Si tu avais été un peu attentif, tu évitais ces fautes. Aïe si, m'lasqa m'a le verbe ou wahada avait évité. Choufou fâche m'sarraf. Ou sarfo li évité. Si je vendre, ah naya, m'chip hal mahad. Si je vendre, si, m'lasqa m'aha h, gna le présent, ou l'imparfait, ou le plus que parfait. Il a le verbe vendre, soit il sera le présent, ou l'imparfait, ou le plus que parfait. B'chart, on a un chauffe au chnokin. Je n'aurais pas de bénéfice. Aurais le verbe avoir, arm sarraf wahed le temps. Et d'un, c'est elle, l'inab chan sarraf ou débat, vendre. C'est-à-dire, il y a un tableau, il y a un temple. S'il n'avait pas plu, au pleuvoir, sabcha. Avait plu, ou le verbe, avait plu, ou nasi. Et d'un kalou maïe, fâche m'sarraf, avait plu. Le match pouvoir se jouer. Le match, gadi yakadri t'lab. Et d'un pouvoir fâche m'sarraf. Si vous venez plus tôt, j'aurais pu vous préparer un déjeuner. Venir, fâche m'sarraf, itsarraf, sandi nasi, m'tchouma gacharfo, présent. L'imparfait, plus que parfait. Je chauffe aurait pu, fais-je me sarraf. Aurait pu, aurait pu, aurait pu. 7. Si un jour je devenais riche, Allah, si un jour je devenais riche, je t'offrirai une jolie maison. En tant que je dis que je dar liaison. Et donc, offrirai, fais-je me sarraf. Et donc, je sarraf devenir, fais le temps. Les houa, tu as le présent, ou le l'imparfait, ou le plus que parfait, ça me dit si m'la s'ka m'a devenir. Tu as n'aïe, neuf s'ka d'ya, si tu as un sarf ou fèche, le présent, l'imparfait, plus que parfait, tu as un chouf à de l'esran, fèche m'sarf. Bien. Et donc, tu as un peu de temps, à la SS, tu as un peu de temps, à la SS, tu as un peu de temps, tu as un peu de les questions. La correction de l'exercice Kamel de 1 à 8, 8 phrases. Et donc, je vous remercie à la SS que vous avez essayé de vous faire rapidement. La correction, c'est mieux que vous avez fait la vidéo. Vous avez fait les exercices, vous avez fait les exercices. Vous avez fait les plays, vous avez fait les réponses de la couche correcte ou incorrecte. Vous avez d'abord les réponses. Maintenant, si. Gardez le verbe, le mot, les moyens. Si.
Si nous n'avions eu, il est écrit bleu rouge, rahouma le verbe. Si nous n'avions pas eu, fais attention qu'il n'en a pas. Il donne un frère le verbe. Abish man nahdouch naya. Qui a tawa piajadi. Avions eu, rahouma le verbe avoir, fèche, fait le plus que parfait. Il donne. Il est qu'un indi si, zaïd, plus que parfait, la chore est confus conditionnel. Présent, passé, pardon, avec un conditionnel, passé, Orient arrive. Tu pourras emporter le livre si tu peux. Il peut, fais un dire taoulié déjà fait présent. Il est si plus présent, plus futur. Il est le verbe pouvoir, fais ça, tu en es d'abord. Fais le futur livre si tu peux. Il peut, fais un dire taoulié déjà fait présent. Il est ici plus présent, plus futur. Il est le verbe pouvoir. Fais le futur simple. Troisième phrase. Si tu avais été, le verbe être. Fais le plus que parfait. Il est la chorégraphie le conditionnel passé. Tu aurais évité. Tu aurais évité. Fais la conjugaison de l'air d'elk. Quatre. Si je vends à ce prix. Vont ou les sarrafs d'abord. Fais me sarraf qui belle commande. Fais le présent. Il donne une si plus présent plus futur. Ah ouais, on dit déjà fait le futur. Il donne la refaire un sarraf. Fais le présent. C'est le bzef. M'chou 5. S'il n'avait pas plu. Ah, ne pas. Allah de maïb. Hala de l'oulé. Hadir. Qu'est-ce que tu fais les commandes? Je me suis rapproché de Tchouma. Qu'est-ce que tu fais l'imparfait? Hadir. Tchouma chou. Qui belle commande. Tchouma qui belle comme l'achou. Il donne un peu plus que parfait. Il donne l'achou. Fais le conditionnel passé. Hadir. Aurait. Puis, il a qu'à l'habitude du zoom et le verbe, il a qu'à l'habitude. Si vous étiez venu, le verbe venir, qui sert à l'auxiliaire être, vous m'attendez déjà, aurait pu, j'aurais pu. Et de fait, je me serais fait dans le conditionnel passé. Ou de fait, je me serais fait plus que parfait. Hat tableau, l'air d'un kdek, mais je suis à Si un jour, je devenais riche, il a dit la quoi je t'offrirai hein offrirai fais me serf quel les verbes qui s'appliquent comme le hamra هما اللي عطينكم déjà offrirai me serf le conditionnel présent ou la قلبتي الطابلو غتلقى conditionnel présent شكون اللي حداه حداه l'imparfait هيا devenez شي شو اخر phrase laisseront فاش مصرف في الفيتور يدل le verbe l'autre غنصرفو في présent هيا si nous partons en vacances, nous laisserons le chien chez des amis. Qu'est-ce que maintenant, les élèves de 3e année collège, à l'ASSN, comme tu connais, nous faisons tout, à d'autres, c'est-à-dire la condition, ou aïe, c'est ça, ou aïe, sous elle, aïe, haja, khalli, ou aïe, commentaire, ou bien, moumkin, anna, n'sam, le WhatsApp, radr, d'anna, déjà, groupe, le WhatsApp, aïe, sous elle, aïe, haja, me fait un petit sauf ta lire, ou le déjà chez les clics comme d'abord à l'ASS l'exercice, ou le choc pour le vidéo, ou ce que l'exercice, avec chauffe les réponses.